Daytoy ti Ilocano Drama Podcast, pagdengdengan ti uneg ti puso ken kulturatayo. Ag-subscribe kayo, ipalawagyo kadagiti gagayyemyo, ken agyamankami unay iti panagserbi kadakayo. Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauloan, Ayat ken Kinabaknang. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Mang Temyong! Kartingam! Umayka ditoy! Apay kadi, Madam Annabel? Umayka ditoy, kunak, tapno maammuam no apay nga ay-ayabanka. Ay, wen, madam. Kartingam a! Nakabumbuntogka nga aggunggunay! Ay, ala wen, madam. Anay ko, anay ko, anay ko. Ay, nasakit ti tumengko. Ken timmugingko a naitugtog. Ay, unayka metten, Mang Temyong. Agdardarasta la ngaruden ngem kasta pay laeng. Dikanto met ngamin agan-annad. Ay, pasensiakayon a, madam. Gapu iti kadadarasko nga umasideg kadakayo, ay, naidugmamak metten. Ta basolko payen no apay a naidugmamka? Ha? Ay, awan ti imbagak a kasta, madam. Ay, ngem, apay kadi ngamin? Inka iruar ti lugan. Agsawarta. Kartingam! Ania? Ay, pagsawaranta ngay, madam? Komporme ditan a. Isu ngarud nga agsawarta, kunak. Ta komporme ditan no sadino ti pakadandanonanta. Ay, nagloko a talaga daytoy a madam. Mapan kano agsawar, ngem dina met gayam ammo no sadino ti husto a papanan. Alan a, Mang Temyong! Ay. Aggarawka ditan, ta intan agsawar! Partakam! Ay, wen, madam. Ay, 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 ay. Aginayadak a magna. Narigatan no maitublakak manen gapu iti panagdardaraska. Mang Edme, panagkunak, nasken a papintasentayo pay ti resort tapno umadu pay ti umay ditoy. Ania kadi nga improvement ti kayatyo, sir? Sika man kadi, ania kadi ti makitam a kasla kurang ditoy resortko? Kua, sir. Kasla kurang ti cottage. O, no kurang, di agpanayontayo. Ay, ket wen a, sir. Ken nasken nga agnayonkayo pay iti swimming pool. Sige, isu ti aramidentayo. Wen a, ngem nasken met nga agnayonkayo iti trabahador tapno mamintinar ti kinalinis ti resort. Ket wen a, dayta la gayam. Wen a, sir. Ngem namnamaenyo a dakkelto ti gastosyo. Wen, Mang Edme, ammok dagita. Saanen a nasken nga isuronak. Pasensiakayon a, sir. Ket ala, namnamaenyo a matungpal amin dagita a planoyo. Napaut met ti saritaanyo ken ni Sir Vince, Igmay. Ay, ania manen ti planona nga aramiden ditoy resortna, baket? Ania? Wen, kayatna a papintasen tapno ad-adda nga umadu kano ti umay ditoy. Adu la ngaruden ti um-umay ditoy, di pay la mapnek aya? Nalabit a kasta a, baket. Ammom metten, kasla saan a mapmapnek iti adda kenkuana. Ay, unayen dagita a babaknang. Baybay-amon a, baket. Ti napateg, dinata paikkaten ditoy kas trabahadorna. Sabagay met ketdi a, lakay. Ta no papanawennata, ay na, marigatanta siguro a makabirok iti trabahota. Ay, ket sigurado dayta a, baket. Ngamin, baket ken lakaytan. Adayo metten ti nasawarta, madam. Wen ngarud, ay, sa pay nakapudpudot. Ket, ania aya kadi ti planoyo? Agsublitan idiay mansion, Mang Timyong. Ay, wen, madam. Ay, saan gayam. Mapanta pay idiay flower garden. Kayatko a kitaen dagiti agkakapintas a sabong. Ay, wen, madam. Anian, kunak no agsublikamin idiay mansion. Ay, saan gayam, Mang Temyong. Ay. Mapanta man pay idiay resort? Sakbay a mapanta idiay flower garden? Ha? Ay, sige, madam. Ngem, ania kadin ti oras? Ha? Ay, kua, ay, alas 12, madam. Mapanta pay ngarud mangan, Mang Temyong? Agsublitan idiay mansion. Ay, wen, matungpal, madam. Ay, saan a maaw-awatan daytoy a babai. Dadael san ti panunotna. Napananyo kadi, Kaka Temyong? Pinanawam met ti ar-aramidem itay. Ay, napankami man nagsawar ken ni Madam Annabel itay. Ay, kunak la ketdi no napananyo. Ta pinanawam met ti ar-aramidem. Sigurado a kaungetnaka manen ket ni Madam. Ay, la ketdi a. Ay, ngem, ay, napankami laeng nagsayang iti oras. Ania? Apay, napananyo aya? Nagrikoskami dita farm. Awan met gayam ti importante nga aramidenna. Ay, sinayangna laeng ti oras. Saan a bale, ti napateg, isu ti nangayab kenka. Tapno dinaka manen pagung-ungtan nga awan gapgapuna. Adu met gayam ti nasken a maaramid ditoy flower garden ken idiay resort, Mang Temyong. Ay, wen, madam. Isu a no mabalin, agnayonkayo koma pay iti taoyo. Ta saanmi a kabaelan no dakdakami laeng. Ania? Ay, wen, madam. Ta no adu ti taoyo, nadardaras ti improvement ti resortyo. Gapu ta adukami nga agubra. Adda met gayam bassit nga ammom, Mang Temyong. Ngem apay nga ita laeng nga ibagam kaniak? Ay, adu a talaga ti ammok, a. Ngem no saandak a damagen, ay talaga a diak ibaga. Napaidamka met a lakay, ania? Ay, saan met, madam. Diak la ngamin kayat ti maungtan. Apay, naungetak kadi, Mang Temyong? Ay, ket wen met, madam. Ay, bassit laeng a dimo magustuan. Unget a dagus. Ti kunam ketdi, awan ammom, Mang Temyong. Isu a kanayonka a maungtan. Ha? Ala, saanen a dayta ti pagsaritaanta. Ti ketdi pagsayaatan ti resort ti planuenta. Ay, kunak ketdi a, no ti masakbayanta ti planuenta, madam. Ay na, Mang Temyong! No agarapaapka, diay met posible a mapasamak, a. Saan a diay imposible! Ay. Kunkunak laeng daydiay, madam. Ay, ngem, seriosoak iti daytoy nga ibagbagak, madam. Ania manen dayta, Mang Temyong? Talaga a masapul ti adu a trabahador. Ta narigat ngamin no maymaysa ti agubra ditoy farm ken idiay resort. Ta siempre, saan a maipamaysa ti trabaho ta magudua ti oras. Ala, wenen, Mang Temyong? Mangkitaka ngarud iti mabalintayo a maayaban ditoy nga agtrabaho. Ngem piliem diay saan a dagmel a kas kenka. Napintas gayam ditoy Vince Resort. Nalawa ti swimming pool da. Adu pay ti cottage da. Wen, talaga, bes. Adda pay eco park da, ket adu ti makita. Wen, bes. Isu a talaga a daywen dagiti tattao ti Vince Resort and Eco Park. Wen ngarud, bes. Ken adda pay nalawa a function hall da. Ag-cater da pay iti nadumaduma nga okasion. Wen a, bes. Isu a no agkasarka, ditoyen ti venue yo. Ania a gapu nga agrentaak iti reception? Papintasak ketdi a ti resort ko. Tapno isunto ti agbalin a venue ti kasarkonto. Ay, ket wen a, bes. Maymayat manen dayta a plano. Sir, ammoyo kadi? Adda immay nagpasiar ditoy eco park tayo idi naminsan. Nakapimpintas, sir. Ania? Wen, sir. No nakitayo, amangan no makayawankayo iti kinapintasna. Apay a dinak inayaban tapno nakitak koma met? Ay, ket no busy kayo nga umin-inom iti arak. Ay, artekkayonto met ngamin. Ania? Ken maysa, saankayon nga inayaban a. Amangan no ibagayo manen a surotenyo, ket isu pay a pakasaksakitan ti nobiayo. Ania? Ket wen met, sir. Ket no napeklankayo a babaero. Magingmi, kayatmo kadi a dika sueldoan iti 3 a bulan? Ay, saan a, sir. Kunkunak laeng daydiay. Ket no nakasingsingpetkayo, isu a diak pimmampanaw ditoy resortyo. Ay, sika talaga, Mangigmi. Diak ammo ti ibagak kenka. Mang Temyong, nakitam met ti resort daydiay a Vince, saan kadi? Ay, wen a, madam. Nakitak a. Gapu ta saan laeng a namnaminsan a napanta idiay. Ay, ngem, apay kadi, madam? Kayatko a tulladen ti resortna. Ay, sus. Di pay ket ibagadan a branch ti Vince Resort daytoy resortyo, madam. Awanak iti mood tapno makiinnangaw kenka, Mang Temyong. Ay, sus. Kimmaro manen daytoy a babai. Ay, kua, ay, kasanotayo a tulladen, madam? Diak imbaga a tulladentayo amin. Mangalakayo laeng iti idea idiay no kasano a papintasentayo ti resorttayo. Madam, adda kadi parikutyo? Awan, Nana Helen. Siak? Agparikut? Ngem apay ngarud a kastakayo, madam? Kasla awan met gaganaygayanyo. Maburiburanak laeng, Nana Helen. Apay kadi ngamin, madam? Kasla kumapkapsut metten ti resorttayo. Manmanon ti umay a tao. Ha? Sapay nagpanayonak iti trabahador. Sadinonto ti pagtaudan iti maisueldo kadakuada? Pumigsanto met laeng ti resort, ma'am. Uray puotenyo, isu a dikay agparikut. Ammom, kaka, kasta unay ti panagparikut ni madam gapu ta nakapsut ti resort. Ay, kasla saan met nga agpampanunot ni madam. Asino koma ngamin ti agresort ita, ket masaray masapa nga agtudaw? Ammom metten ni madam. Ay, kasla maum-umaakon nga agtrabaho ditoy. Ngem nagkarita met kadagiti dadakkelna a saanta a pampanawan ni madam. Dayta ngarud ket, kaka. Ken maysa, awan met ti sabali a panggedanta no pumanawta ditoy. Ay, hustoka. Isu nga aganusta lattan a. Saan a bale, ta kabaelantay met a pakibagayan ni Madam Annabel. Sika met, bes. Ditoy met lattan bar ti kanayonmo a pangawisan kaniak. Kayatko ngarud ti uminum manen, bes. Apay, dika kadi maama nga adda masalawmo nga am-ammom ditoy? Ket ania koma? Taoak met a kas kadakuada. Ngem amangan no anianto ti kunaenda kenka. Ay na, bay-am ida, bes. Ti napateg, makapag-enjoyta. Apay, ania ngamin aya ti pagkaskastaam, bes? Masiguranak ngarud iti panagbiagko. Ni, apayan? Ket no nagsayaat ti panagbiagmo, napintaska, baknangka, adda aminen kenka. Adu ti kurang iti panagbiagko, bes. Ha, boring. Ken maysa, nalidayak gapu ta awanen dagiti dadakkelko. No awan siguro dagiti trabahador a kadkaduak iti inaldaw, diak la ammon. Ay, mariknak ti marikriknam, bes. Ngem agbalinka koma latta a natibker. Makiasawaka ngaminen tapno maaddaanka met iti bukod a pamilia. Bareng isu ti mangpunno iti kurang iti panagbiagmo. Ay na, bes. Saanak pay a nakasagana iti commitment. Agpabaknangak pay ketdi tapno masaganaak a naimbag ti masakbayan. Madlawko ket kanayon a naliday ni Madam, kaka. Ken kanayon pay a nakainum tunggal sumangpet ditoy mansion. Ay, no dadduma, pampanunotenna met la siguro dagiti dadakkelna. Dayta met ti napanunotko. Ngem diak latan agsasao, ta no kasaritak ket makapungtot met. Ay, urayem latan a nga isu ti mangirugi iti saritaan. Ta no sika ti mangirugi iti saritaan, sus! Amangan no agunget manen. Hesus! Dayta ngarud ket, kaasi met ni Madam. Madlaw a mais-stress unay. Wen ngarud, naimbag ta adu dagiti gagayyemna. Ta isuda pay ti mangliwliwa kenkuana. Kompleto kadi met laeng dagiti naisangpet a materiales, Mang Igme? Ay, wen, sir. Awan surok ken awan kurangna. Rugianyo ngaruden a ti papaaramidko. Ania pay laeng ti ar-aramidenyo ngay? Ay, saan pay met a simmangpet dagiti karpintero, sir. Kunak man no adda inayabam. Adda. Ngem bigatda pay laeng nga umay. Ala. Basta inton makasangpetda, rugianyo a dagus, wen? Wen, sir. Nasayaat. Sayang. No koma idi pay laeng a naaramid ti kastoy, nabayag siguron nga adu ti mangdayo iti resort. Saan a bale, ta marugianan ti improvement ti resortko. Nakapelleskayo met, madam. Rummuarak, Nana Helen. Wen a, madam. Agan-annadkayo. Agyamanak. Ket diyo koma baybay-an ti trabahoyo ditoy mansion, ha? Wen, madam. Saankayo a madanagan. Wen gayam. Aglutokayo iti agkakaimas a makan inton malem. Adu ti umay a bisitak. Wen, madam. Ngem ania kadi ti okasion? Awan ti okasion, Nana. Basta aglutokayo iti adu ken kaimasenyo. Diak kayat a maibabain kadagiti gagayyemko. Matungpal, madam. Oh, bes, talaga a pagaayatmon daytoy a resort, a? Wen, bes. Nagmayat met ngamin ditoy. Kasta? Wen. Ngem, ad-adda a pinapintasda daytoy a resort. Oh, bes, adda umasideg kadata. Wen ngarud? Ay na, bes, nagguapo sika. Ha? Guard ngata dayta? Wenno janitor? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ayat ken Kinabaknang. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Annabel ti Vince Resort ket maapresiarna ti kinapintas ti nasao a resort. Ad-adda met a pinapintas ni Vince ti resortna, ket nakuna ngarud ni Annabel a tuladenna daytoy. Iti maysa nga aldaw, napanda Annabel idiay Vince Resort. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ayat ken Kinabaknang. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Talaga a pagaayatmon daytoy a resort, a, bes. Wen, bes. Nagmayat ngamin ditoy. Sabagay. Ken, ad-adda a pinapintasda daytoy a resort. Adda umasideg kadata. Wen ngarud? Ay na, bes, nagguapo sika. Guard ngata dayta wenno janitor? Sika met, bes. Ania a guard wenno janitor? Amangan met no isu ti owner daytoy a resort. Good morning. Welcome to Vince Resort. Good morning met kadakayo, sir. Ket pagyamananmi ti panang-welcome-yo kadakami. Adda immay a bisitatayo itay, Mang Igme. Asinoda ngay, sir? Diak ammo. Diak dinamag no ania ti naganda. Basta dua a babbai, ket agpadada a napintas. Oo. Amangan met no dagidiay ti ibagbagak idi nga immay. Siguro. Diay maysa, sopistikada. Idinto ta diay maysa ket simple. Ah, isuda nga agpayso, sir. Isuda ti kanayon nga agkuykuyog nga umay ditoy. Diay ngarud maysa ti nakaagaw iti atensionko. Diay sopistikada a napintas. Ay ket, nakiam-ammoka koma a kadakuada. Inton sumaruno manen nga umayda, a. Saan a bale, ta agsublida met siguro manen. Sigurado dayta, sir. Isu nga inton sumaruno, alistoanyo ti makiam-ammo kadakuada. Mang Temyong, adun ti kabarbaro a makita idiay Vince Resort. Ay, kasta kadi, madam. Wen, ket dakayo, kasla awan met malmalpasyo ditoy? Ay, adu met a, madam. Hey, ania ngata no iserratayo pay ti resort tapno naparpardas ti panagtrabahomi? Ania? Ngem sayang ti aldaw no maiserra. Sayang ti kita, Mang Temyong. Ay, wen a, madam. Ay, ngem naginad met ti panagtrabaho no adu ti kanayon a tao. Saan a bale a ta bumawitayonto, inton manglukattayo manen. Okay, sige. Agserratayo pay ngarud iti 3 a bulan. Ngem partakanyo ti agtrabaho. Nasken a napimpintas ti resortko, ngem ti resort daydiay a Vince. Apay kano a temporario nga agserra ti resort, Kaka Temyong? Insingasingko dayta ken ni Madam tapno makapagtrabahokami a naimbag. Sabagay, husto met dayta nga insingasingmo. Wen a, ta ne, kayatna a partakanmi ti agtrabaho, ngem kasano ngarud, ket adu met ti isturbo. Saan met ngamin a mapmapnek iti resortna. Kayatna ngarud nga artapan diay resort a kanayon a pappapananmi. Apay, napintas kadi la unay daydiay a resort? Ay, la unay a. Kasta aya? Wen, kasla paraiso sika. Nakapimpintas. Ania? Wen, kunakto met, ania ka, ania. Patiennak kadi lattan. Ay, no mapanka idiay, ay na. Amangan no ibagam nga addaka idiay tangatang a nakalugan iti ulep. Ay na, dinak man paglulukuan. Gapu ta saanak a makaruar ditoy mansion. Papalannak ketdi. Ala, agmeriendakan, tapno ituloymo ti ar-aramidem. Amangan no makitanaka diay kaduam ket agriri pay. Good morning, madam. Good morning too, sir. Pakaragsakak ti sisarungkaryo manen ditoy resort. Ngem, kasla solo flight ka ita? Adda kaduak, ngem masadut a rummuar. Adda idiay lugan. Kasta kadi? Ay wen, siak gayam ni Vince. Mabalin kadi a maammuan ti madaydayaw a naganmo? Siak met ni Annabel. Nice to meet you, Ma'am Annabel. Ket ulitek, very welcome kayo ditoy resort. Agyamanak, sir. O, sige. Panawankayo pay. Enjoy the day. Thanks, sir. Husto ni Maricel. Isu ti akinkukua iti daytoy a resort. Kasla nabayagankayo a, madam. Apay, adda kadi reklamom? Laglagipem a masusueldoanka laeng, Mang Temyong. Ay, awan ti reklamok, madam. Masdaawak la ngamin kadi. Wen a, ta naimasanmi ti nagistoria iti akinkukua iti daydiay a resort. No kasta, naam-ammomon ti akinkukua iti daytoy a resort? Siempre, a. Alangan met nga ibagak a nagistoriakami no dikam nagam-ammo. Ay, wen aya. Ay, ngem ita man pay a nakiinnistoriakayo iti napaut. Saanak a dakes a tao tapno saan a makipagayam. Kasla sika, Kayatka latta a kadkadua nga uray nagalas dayta itsuram. Ania? Ket isu met, Mang Temyong. Ay, naalas ti itsurak? Ay, ngem, kabaelak nga anusan ti ugaliyo, madam. Ha? Amangan no siak laeng ti makaanus kenka. Ha? Isu nga ayatennak ketdi, madam. Kayatmo kadi ti masipat, Mang Temyong? Ay, wen, ano dayta ti panagayatmo? Ti sipat, madam? Ay, no! Awan ti sumgad a dutdotko kenka. Awan ti mariknak para kenka. Wen, ania, madariknak kadakayo, madam. Mang Temyong! Ay, kua. Ay, joke only. Ala, ag-seatbelt kayon, madam. Tapno agsublitayon idiay mansion. Annabel gayam ti nagan ti babai a kanayon nga umay ditoy resort, Mang Edme. Agpagayamkamin. Ay, ket armenyon a, sir. Apay, ania pagkunkunam kaniak, babaero? Ket wen met. Ania? Kayatmo kadi ti matungpa? Ay, kua. Tapno ad-adda pay a malupap ti agongmo? Ay, saan a, sir. Di pay awanen pagangsak no kasta. Ay, kastoy la ngaruden ti agongko. Ay, adda kano nabartek a nakaunget kaniak. Ket dinanogna idi ti rupak. Daksanggasat, ta daytoy agongko ti natamaan. Isu a kastoy metten. Ania koma ti bibiangko iti istoriam? Apay, damdamagak aya? Idi kaubingko daydiay, sir. Ibagbagak laeng a, tapno diyo ibaga a kastoy ti nakaiyanakak. Guapoak met kano a sigud. Saan man a dayta ti pagsaritaanta. Diay ketdi ibagbagak kenka a babai. Siputanyo a naimbag, ha? Amangan no kakompetensiak iti negosio, ket umay laeng agsisiim ditoy resort. Isu a kanayon nga umay. Ha? Posible dayta, Mang Igme. Isu nga obserbaranyo a naimbag. Narigat ti basta agtalek lattan ita a panawen. Mang Temyong, adda planok. Ania kadi dayta, madam? Planok a makigayyem iti daydiay a Vince. Ket inton nadekkedkamin iti tunggal maysa, idiayak ti panagsosio ti negosiomi. Ania? Wen, ta uray nakapsut ti negosiok, adda dagiti negosiona a back-up-ko. Ket sika, a? Adda kenka amin a pangngeddeng, madam. Isu a panunotenyo a naimbag. Ala, ibagakto kadakayo inton makapagpanunotak a naimbag, Mang Temyong. Na, plano met ni madam ti makisosio iti daydiay a Vince. Asino dayta a Vince? Ay, diay manakinkukua iti resort a kanayon a pagpaspasiaranmi. Panagkunam kadi ket posible dayta a mapasamak? No umannugod ni Vince, ay ket mapasamak dayta. Na, saan ngata nga isarsarak ni madam ti negosiona? No agpadada ti pagsayaatanda a dua ti panunotenda, ay saan met siguro. Isu a kinunak ketdi, madam, a panunotenna pay a naimbag ti amin, sakbay nga idiayana ken ni Vince ti panagsosioda. Ammok a nauneg manen ti pampanunotem, bes. Isu nga inayabannak manen ditoy bar. Diak ngarud makapagdesision a naimbag. Apay kadi? Uray ania ti pamay-ak, nakapsut latta ti resortko. Diak ammo no apay. Siguro, diay lokasionna, wenno talaga a saan a makaay-ayo ti resort. Ha? Wen, bes, isu a planok koma ti makisosio ken ni Vince. Ta panagkitak ket napigsa ti resortna. Ania? Wen, bes, isu a damagenka met koma no ania ti maibagam. Ta no adda da Mang Temyong ken Nana Inday, kunada a saanak kano nga agdarasudos. Ngamin, kuarta ti agandar iti daytoy a planplanuek. Para kaniak, hustoda, bes. Saanmo pay unay nga am-ammo ni Vince. Ammom koma pay a naimbag, sakbay nga agtalekka kenkuana. Agyamanak, best. Uray kaskasano, nalawlawagan ti panunotko. Wen, best. Saan a panangupay daytoy kenka. Diak met kayat a mayaw-awanka. Isu a sapay koma ta denggem dagiti singasingmi. Ammom, Mang Ime, maragsakanak gapu ta nasingedkamin ken ni Annabel. Ket ania ngay ti planoyo, sir? Armenyo kadin? Ne, kaslaka la teenager. Dayta la arem-arem ti sangkaibagam. Ania ngarud ngay, sir? Oh, mangisiatka met. Siak met dattan ti umin-inom. Ay. Sika mismo ti nakaibaga a baknang daydiay. Isu a planok ti makisosio kenkuana iti negosio. Ania? Oh, apay? Awan kadi ti bilibmo kaniak? Panagkunam kadi ket diak kabaelan nga aramiden dayta? Ay, dakkel ti pammatik a kabaelanyo dayta, sir. Ket dakayo a, no ania ti ammoyo a pagsayaatanyo, di isu ti aramidenyo. Temyong, kanayon metten a rummuar ni Madam. Ay, wen ngarud. Dina pay ibaga no dadduma ti papananna. Ay, ket idiay siguro ayan ni Vince, a. Ay na, madanaganak para kenkuana. Ay, ngem amangan no as-asikasuendan ti panagsosioda iti daydiay a Vince. Dayta ngarud ket, uray koma a no ibagana met tapno ammota. Diak ngarud matiempoan, ta damagek koma. Diay koma mayat ti moodna, tapno dinak manen ungtan. Wen ngarud a, damagekto met laeng kenkuana ti maipapan iti dayta. Ay na, uray kaskasano, diak met kayat a maisagmak ni Madam Annabel. Napateg kaniakon ni Madam. Agyamanak, Annabel. Gapu ta kayatnak nga agbalin a gayyem. Awan ti makitak a parikut iti dayta. Isu nga apay ketdin a saan. Agyamanak manen. Agyamanak met. Gapu ta nagbalin a gayyemko ti akinkukua iti paboritok a resort. Agasem ta paboritom pay gayam ti resortko. Wen, Vince. Isu nga idiay ti pasaray papanak. Mabang-aran ngamin ti riknak tunggal addaak idiay resortmo. Agyamanak no makatulong ti resortko kenka. Wen gayam, madamagko man laeng. Ti ania? Kanayonka ngamin idiay resort. Ngem kasla diay drivermo wenno diay gayyemmo met ti kanayon a kakuyogmo. Wen, Vince. Gapu ta awan met kabsatko. Ken awanen dagiti dadakkelko. Gapu ta naggeddanda a pimmusay. Ha? Wen, Vince, naaksidenteda idi mapanda koma iti maysa a business trip. Daksanggasat, ta dida nakalasat. Oh, maladingitanak iti dayta a naammoak, Annabel. It's okay. Nabayagen a naaklonko ti amin. No laeng dadduma, panagriknak ket boring ti biagko. No awan dagiti katulongko, diak ammoen. Saan a bale, ta addakami a gayyemmo. Saandaka a baybay-an. Agyamanak unay, Vince. Oh, inumentan ti in-orderta. Inumemon dayta juicemo, ta inumek metten ti beerko. Okay. Ay, madam, nasingedkayo met gayamen ken ni Vince iti tunggal maysa. Wen, aggayyemkamin, ngem dikay madanagan, Mang Temyong. Husto dagiti imbagbagayo kaniak. Nasken a maam-ammok pay a naimbag daydiay a tao. Ay, agyamanak a. Gapu ta ipangpangagyo dagiti ibagbagami kadakayo. Ngem dika koma aglablabes, Mang Temyong. Kasano a diak aglablabes, madam? Kasla nalalaingka ngamin ngem iti siak no dadduma? Pudno met. Temyong? Ay, este, Mang Temyong? Mangrugiga kadi manen? Joke only. Ala ketdin, paandaremon ti kotse. Kayatkon ti agsubli idiay mansion. Panagkunak, naan-anayon ti kinasingedmi ken ni Vince iti tunggal maysa. Madlawko ngarud, bes. Kanayonkayo nga agkuyog. Dinak pay ay-ayaban no dadduma. Pasensiakan ha, bes. Ammom met nga adda planok. Wen, bes, maawatanka. Ngem diay kanayonko nga ibaga kenka. Agan-annadka. Wen, bes, ket agyamanak. Sapay koma ngarud ta balligi daytoy a planok. Agballigika, bes, no pagimbagan ti adda iti panunotmo. Sabagay. Ngem, sapay la koma, ta saan laeng a negosio ti ma-develop. Ha? Wen, bes. Sapay la koma, ta aginnasideg dayta pusoyo a dua. Mangigmi, agbagaykami ngata ken ni Annabel? Wen, sir. Agbagaykayo la unay. Apay, agayan-ayatkayo kadin? Saan pay. Ngem nasingedkami metten iti tunggal maysa. Ket ania ngay ti planoyo ita, sir? Planok nga armen ni Annabel. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ayat ken Kinabaknang. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, umapal ni Annabel iti Vince Resort gapu ta napintas ken napigsa daytoy, idinto ta nakapsut ti resortna. Gapu iti dayta, napanunotna ti makisosio ken ni Vince. Dina ammo nga isu met ti plano ni Vince nga aramiden. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ayat ken Kinabaknang. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Agbagaykami ngata ken ni Annabel? Wen, sir. Agbagaykayo la unay. Apay, agayan-ayatkayo kadin? Saan pay. Ha? Ngem nasingedkami metten iti tunggal maysa. Ket ania ngay ti planoyo ita, sir? Planok nga armen ni Annabel. Ngem, ay-ayatenyo kadi ni Annabel, sir? Bay-am pay dayta ayat-ayat. Ti napateg, aklonenna ti panagayatko. Ania? Wen, mangigmi. Ket idiayak a dagus ti panagkasarmi tapno agtipon ti sanikuami ket ad-adda a bumaknangak. Ania? Oh, apay kitaennak? Dina konkontraen. Ta inton ad-addan a bumaknangak, nayonak ti sueldom tapno awan met makunkunam. Pangipananda ngata kadagita a dingwen? Nakaad-adu met. Diak ammo a, madam. Saan met nga imbaga diay driver. Linabsanna ta laeng. Ania? Wen met, madam. Imbagayo koma a kayatyo a maammuan a, tapno pinasardengta pay ti lugan, ket dinamagta. Lakianka talaga. Awan pay met siseryosoam a kasarsarita. Ha? Seryosoak met a kasarsarita, madam. Dinak pagpungtoten, Joven. Awan la ngaruden ni Temyong a pilosopo? Sika manen ti naisukat? Ay, pasensiakayon a, madam. Masikuranak ngamin no saanak nga agkatawa iti maysa nga aldaw. Denggem ti ibagak, Joven. No adda manen ti mangilabas iti adu a dinguan ditoy, damagem a dagus no sadino ti pangipananda, ken no asino ti akinkukua. Ay ngem, apay ngay met, madam? Basta tungpalem ti bilinko. Wen a, madam. Ngem, mabalin kadi a maammuan no apay? Saan a bali a, ta saanko met nga ibagbaga iti sabali a tao. Kunak man no lalaki ti riknam, Joven. Apay ngarud a tsismosaka? Saanak a tsismosa, madam. Kayatko laeng a maammuan no apay. Basta, Joven, maammuamto met laeng. Ta wen metten ti naglabas, sipud naudi a panagsaritami ken ni Marcial. Ay, wen nga agpayso, sir. Kumusta met ngata daydiayen? Diak ammo. Nabayag ngaruden a saankami a nagkita. Sabagay, nasayaat met siguron ti kasasaadna. Amangan no nadur-asen ti farmna. Siguro. Wen siguro, ta adu met idi dagiti dinguenna. Wen ngarud, sabali met ti pagesmanna diay a tao. Agtalon kas kada agaywan kadagiti dinguen. Wen ngarud, sir. Isu a nalawa ti animal farmna. Annabel, espesial daytoy a panagdinerta. Isu a pinaisaganak iti gayyemko nga akinkukua iti daytoy a class a restaurant. Vince? Ngem sakbay ti amin, kayatko nga awatem daytoy simple a sagutko kenka. Ha? Nginginaen a bracelet? Wen. Sapay koma ta magustuam daytoy a sagutko. Magustuak talaga, Vince. Ngamin, daytoy ti pagaayatko. Ngem, nangina unay daytoy. Dimon panunoten dayta. Ngamin, uray kanginaan a banag, ipaayko kenka. Ha? Wen, gapu ta espesialka para kaniak. Adda naisangsangayan a lugarmo ditoy pusok. Vince. Ay-ayatenka unay. Ket sapay koma ta dimo ibaga a gungundawayak ti kinasingedta iti tunggal maysa. Sapay koma ta maayatnak met. Vince, saan a sinsinan daytoy a banag. Isu a pangngaasim, ikkannak koma iti naan-anay a panawen tapno panunotek dayta a banag. Madam Annabel, panagkunak ket agdatdaton kadakayo ni Sir Vince. Diak ilibak dayta, Nana. No siak la maysa, awan ti dakesna, gapu ta agpadakayo nga awanan asawa. Mayat payen ti pagsapulanyo. Isu nga awanen ti tubeng no kayatyon ti maaddaan iti bukodyo a pamilia. Nana Helen? Ngem dagita a banag ket saan a rumbeng a keddengan iti dinnarasan. Nasken a pagpanunotan a naimbag tapno awanto ti pagbabawyam inton masungad nga aldaw. Wen, Nana, ket agyamanak iti panangisakityo kaniak. Napategkayo kaniak, madam. Gapu ta sipud ubingkayo, addaakon ditoy mansion. Isu a kasla anakkayon. Agyamanak no kasta, Nana. Nana Helen, talaga kadi a kasdiay ni Madam Annabel? Ania a kasdiayna, Joven? Diay kasla saan a maw-awatan ti ugalina, Nana. Ah, wen, Joven. Isu a maruamkan iti kasdiay nga ugalina. Isu met la gayam a nasingpet no dadduma. Ay ngem, natangsit no dadduma. Ay na, an-anusam koman, Joven. Gapu laeng siguro ta awanen dagiti dadakkelna. Sabagay, a. Wen siguro, Nana. Dumtengto met siguro ti panawen a sumingpet ni Madam Annabel. Nagasatkayo, sir. Gapu ta napardas ti panagdur-as ti farmyo. Kasta met ti animal farmyo. Wen ngarud, Nana Loling, babaen iti tulong dagiti trabahador. Ket pagyamanantayo dayta iti Namarsua. Ay na, progreso ti panagbiagyo, sir. Gapu ta ammoyo a salimetmetan dagiti sanikua nga imbati dagiti dadakkelyo. Wen, nana, talaga nga inkarigatak a padur-asen tapno saan a mapukaw. Daytoy laeng ti pakalaglagipak kadakuada. Ay, ket wen a, sir. Nanakemka nga anak. Isu a dinaka binaybay-an ti Dios. Ket kumusta ngay gayam ti organic farm-mo, sir? Adu kadin ti naimula? Wen, nana, napadur-as dagiti hardinerotayo gapu ta naalibtakda nga agtrabaho. Adu payen ti dimmayo a mangkita iti organic farm-tayo. Ah, kasta kadi, sir? Wen, nana. Ket no adu ti immay a kameng ti Departamento iti Agrikultura, immayda impakita dagiti produktotayo kadagiti kabarbaro nga espesialista iti organiko a produkto ditoy ilitayo. Ah, kasta kadi, sir? Wen, nana. Saan gayam a sinsinan ti farm-yo, sir? Ket dagiti ngay dinguenyo, napaaduyo kadin? Ay, ket adun a. Adun ti nalako, nana. Ngem gimmatangkami manen iti taripatuantayo tapno adda manen ti mailakotayo. Ay na. Nakaay-ayat a buybuyaen dagiti bulos a baka. Kasta met dagiti kalding. Ay, wen gayam, napanak idiay poultry farm-yo idi naminsan. Nagpidotakon a iti itlog, sir. Ay, ket wen a, nana. Libre ti itlog idiay. Ay, ngem ne, agan-annadkayo koma iti papanyo idiay. Wen, sir, dinak pakadanagan. Ammom, Joven? Kasla agayatak metten ken ni Vince. Ha? Ket adda kadakayo daytan a madam. Adalenyo a naimbag ti riknayo. Diak ngarud maawatan ti riknak, Joven. Ania ti makunam? Sungbatak ngata? Ay, dakayon a ti mangeddeng iti dayta, madam. Narigaten no inakmankayo. Gapu ta saanko met a rikna ti riknayo. Wen met ketdi. Maamakak ngamin. Amangan no pasakitannak laeng. Saan met siguro. No talaga nga agayat kenka ni Vince, madam. Unayen ti kastoy. No kasta a mariribukanka pay laeng, dika pay agdesdesision, madam. Agyamanak. Ket sika, awan kadi ti planom a makiayan-ayat? Ha? Awan pay, madam. Saanak pay a naka-move on iti panangisina kaniak ti girlfriend-ko. Ha? Ania a girlfriend? Wen, madam. Naaddaanak iti girlfriend. Ngem impagarupko a no napudno ti panagayatna kaniak. Ay ngem, ubbaw met gayam. Ala, saanen a dayta ti pagsaritaanta, Joven. Amangan no ad-adda a masakitan ti riknam. Mang Igme, makaammoka pay laeng iti resort. Ha? Papananyo kadi, sir? Innak man pasiaren ni Marcial. Ha? Ket wen a, sir. Innak kumustaen. Ken innak kitaen no napintasen ti farm-na. Ta no napintasen, ipasiarkonto idiay ni Annabel. Ha? Ay, ala wen, sir. Diyo pakadanagan ti resort. Saanmi a baybay-an. Sabagay, agtalekak kadakayo. Ken maysa, maysa laeng nga aldaw nga awanak. No adda mangbirok kaniak, ibagayo nga addaakton ditoy inton bigat. Wen, sir. Ne, diak ninamnama ti ipapasiarmo a, Vince. Apay, saanak kadi a welcome ditoy farm-mo, Marcial? Ah, saan met nga iti kasta. Nabayag ngaminen diay naudi nga ipapasiarmo kay. Wen a, ta busy-ak a nangpapintas iti resort-ko. No kasta, impamaysam ti atensionmo iti resort-mo. Wen, Marcial. Isu ti pangal-alak iti dakkel nga income. Isu nga ita, dakkel met ti mapaspastrekna. Ah, nasayaat a no kasta. Wen gayam, ninayonam met gayamen ti tarakenmo a dingwen. Wen, Vince, gapu ta dayta met ti issemko. Isu nga inkarigatak ti nangbangon iti farm-ko. Wen a, no siak, nalatak itan diay resort-ko. Adu a kanayon ti tao. Maragsakanak para kenka, Vince. Sapay koma ta agtultuloy ti panagdur-as ti panagbiagmo. Baknangak met itan a. Milyonarioakon. Wen, Vince. Ket sapay la koma ta manayonan ti kinabaknangmo. Kunak a no nalipatannakan daydiay a Vince, sir. Saan a, Loling. Napanunotna met ti pimmasiar. Wen ngarud, sir. Ngem kasla sabali itan ti ugalina. Wen ngarud, nana. Ultimo panagsasaona, madlaw a parammag itan. Masapul aya nga ibagana a milyonario itan? Wen ngarud, nana. Dina ammo a bilyonariokayo a kasarsaritana, sir. Ala, bay-anyo, nana. Amangan no isu met ti ayan ti ragsakna. Basta inton umay ditoy, pakitaanyo lattan iti nasayaat. Diyon kontraen no aniaman ti ibagbagana maipapan iti kinataona. Apay, sir, agsubli kadi manen? Wen, nana, dayta met ti nakunana kaniak. Baknang la ketdi ti gayyemmo nga akinkukua iti daytoy a farm. Adu dagiti dingwenna. Ken nalawa pay ti organic farmna. Wen, Annabel, pinadur-asna gayam ti farmna. No kasta, am-ammom ti akinkukua iti daytoy? Wen, gayyemko sipud high school kami. Ah, kasta kadi? Bassit pay daytoy idi. Ngem ita, pinadur-asna gayam. Talaga kasta? Agdudumatayo iti wagas. Mangngegmi, talaga nga umay-ayon kaniak ti panawen. Ha? Apay kadi, sir? Nadekket pay laeng kaniak ni Marcial. Isu a panagkunak, gundawaykon daytoy tapno makisinningedak kenkuana. Ket in-inut nga ay-aywek ta makisosioak iti farmna. Ania? Ne, kunak man no ni Madam Annabel ti kayatyo a kasosio. Ket duada a. Ta no makisosioak kadakuada a dua, ad-addan a bumaknangak. Ania? Ay, diyo paggiddanen dagiti planoyo, sir. Amangan no marigatankayo met laeng. Agtalekka kaniak, Mang Igme. Dimo ammo ti kabaelak nga aramiden, isu nga agtalnaka laeng. Agyamanak, gapu ta welcome kami latta nga um-umay ditoy farm, Marcial. Awan dakesna no umaykayo, Annabel. Di uray inaldawkayo nga umay. Agyamanak manen, Marcial. Talaga ngamin a naessemak nga agpasiar. Ngamin, daytoy ti makaagas iti estresko. Ha? Wen, Marcial, talaga ngamin a mais-estresak. Apay, adda kadi parikutmo? Malidayanak gapu iti kaawan dagiti dadakkelko. Naggiddanda a pimmusay gapu iti maysa nga aksidente. Ni Lolak itan ti kadkaduak. Ngem masakit met. Ket inton isublinan ti bulodna a biag, agmaymaysaakton. Maladingitanak iti dayta a kasasaadmo, Annabel. Ngem namnamaem, aramidek ti amin a kabaelak tapno makatulong a manglinglingay kenka. Agyamanak, Marcial, gapu ta naam-ammoka. Ket maysaka a nasayaat a pagayam. Awan aniamanna. Nakasaganaak a dumngeg no adda man parikutmo. Dika agpangngadu a mangibaga kaniak. Bareng makatulongak. Apay kadi, sir? Kasla mariribukankayo unay a. Dinak manen pagpungtotan, Mang Igme. Nay, awan pay met ti imbagbagak, ngem agpungtotkayo metten a dagus. Nabuisitak. Sir, ania kadi ti parikutyo aya? Mariribukanak ngarud. Apay ngata a diak maawagan ni Annabel? Ha? Amangan met no kanayonen idiay ayan ni Marcial. Ay, nalabit a kasta, sir. Ania? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ayat ken Kinabaknang. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagdaton ni Vince ken ni Annabel tapno nalaklaka nga iwayatna ti planona. Ngem saan pay a sinungbatan ti balasang. Nalagip met ni Vince ni Marcial, isu a pinasiarna daytoy. Kanayonda ngarud a mapan ken ni Annabel idiay farm ni Marcial, agingga a nagbalin a nasinged da Marcial ken Annabel. Iti maysa nga aldaw, agparikut ni Vince. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ayat ken Kinabaknang. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay kadi, sir? Kasla mariribukankayo unay, a. Dinak manen pagpungtotan, Mang Igme. Ne, awan pay imbagbagak, ngem agpungtotkayo metten a dagus, sir. Mabuisitak. Apay, ania kadi ti parikutyo? Mariribukanak ngarud. Apay ngata a diak maawagan ni Annabel? Amangan met no kanayonen idiay ayan ni Marcial. Ha? Nalabit a kasta, sir. Ania? Ti nasayaat, sarungkaranyo idiay mansionda. Tapno maammoanyo no apay. Tapno saankayo laeng nga agpampanunot no apay a dimo maawagan. Nasayaat met ta nadanonka ditoy mansionyo, Annabel. Pasensiakan no immayak lattan. Dika met ngamin mapan idiay resort. Ken dimo sungsungbatan dagiti awagko. Pasensiakan, ha? Adda la ngamin nakakumikumak. Kasta kadi? Wen. Ken maysa, idiay farm ni Marcial ti napnapanak kadagiti naglabas nga aldaw. Mabang-aran ngamin ti riknak, tunggal mapanak idiay. No kasta, nasingedkayon iti tunggal maysa? Wen, Vince, gapu ta nasingpet ni Marcial. Ay. Oh, wen gayam. Kayatko a maammoan no ania ti pangngeddengmo iti idatdatonko. Vince? Ha, Annabel? Ladingitek. Ngem mangsapulka laengen iti sabali nga ayatem. Ngem sapay la koma, ta agtalinaed latta ti panagpagayamta. Ania? Sapay koma ta maawatannak, Vince. Apay, awan kadi a pulos ti mariknam a panagayat kaniak? Ladingitek. Ngem dayta ti agpayso. Ne, apay, Annabel? Kasla nakalidlidayka manen? Naksayan ti stressko. Gapu ta makitak nga in-inut a pumigsa ti resortko. Isu a diakon intuloy ti nakisosio ken ni Vince. Ngem ita, maladingitanak iti makitkitak a situasion ni Lola. Annabel, adda nga adda ti dumteng a panagladingittayo iti panagbiagtayo. Ngem nasken koma a saganaantayo ti amin. Tapno nakasaganatayo met a mangsango iti aniaman a mapasamak. Marcial. Saantayo a tengngel ti biagtayo, Annabel. Isu a no aniaman ti mapasamak ken ni Lolam, aklonem ti amin. Nadagsen iti rikna. Ngem awan ti maaramidantayo. Wen, Marcial. Ket agyamanak unay. Buisit ti kastoy. Nay. Ay, apay ngay a kinugtaranyo metten dayta takure, sir? Kitaenyo man, nadadaelen. Agyamanka, Ta dayta takuri ti nagdas-alak iti pungtotko. Kayatmo kadi a tarupam ti kugtarak, ha? Tapno nakarkaron nga aglukpat ti agongmo. Ay, anian daytoy nga amok? Talaga a nagalas ti ugalina. Ay, sir, ania kadi manen ti parikutyo, aya? Pinaaynak ni Annabel. Ket diak maaklon dayta. Ania? Wen, ania la unay ti dina pangayatan kaniak aya? Saantayo nga ammo, a, sir. Ni Ma'am Annabel ti makasungbat iti dayta. Ania? Wen, sir. Ngem bay-anyo, sir. No dinakayo kayat, talaga a kasta. Diak maaklon daytoy, Mang Edme. Siak a baknang, pinaayna. Diak itulok. Apay kano a kasta unay ti pungtot ni Sir itay, Igme? Ay, ket nasakit ti nakemna, a. Ta apay kano? Saan gayam nga inaklon ni Ma'am Annabel ti panagayatna. Ah, isu met la gayam, a. Wen, baket. Ngem, asino met ngamin ti mayat kenkuana ngay, ken no nakapangpangas? Dayta ngarud ket, baket. Ibagak koma kenkuana dayta, ngem saanen. Amangan no siak payen ti pagdas-alan ti pungtotna. Adda ibagak kadakayo, madam. Ania dayta, Joven? Am-ammok ngamin diay maysa a trabahador ni Sir Vince. Ket ammoyo kadi? Kasta unay ti pananggurana kano ken ni Sir Marshall. Ania? Apay kano? Ipagarupna kano ngamin a ni Marshall ti makagapu no apay a diyo inaklon ti panagayatna. Ania? Wen, madam. Ta idi kano naminsan, tila nangidasdas-alanna iti sakit ti nakemna. Unay metten daydiay a tao. Wen, madam. Isu a nasken a pakitaanyo latta iti nasayaat nga uray diyo ay-ayaten. Wen, Joven, ket agyamanak iti dayta nga impakaammom. Nana Helen, kasla simmingpet ni Madam Annabel ania? Nadlawko met ngarud dayta, Joven. Sapay koma, ta agtultuloy ti kinasingpetnan. Wen ngarud, ta idi ket, ay na, saan a maaw-awatan ti ugalina. Kasta aya, nana? Wen, Joven, kasla inaldaw a pagpupungtotanna ni Temyong. Naimbag a ta naanus ni Temyong. Ta no sabali laeng, ay na, amangan no tinutupandan. Isu met la gayam a nakuna a mismo ni Madam a maikawa iti kaawan ni Mang Temyong. Ay, wen a, ta isu ti kanayon a kadkaduana idi. Ngem saan a bale, agsublinto kano ni Temyong inton malpasna ti as-asikasuenna idiay ilida. Ammom, Annabel, adda nadlawko ken ni Marshall iti naudi nga ipapanta idiay farmna. Ania dayta, Vince? Panagkunak, aggusto kenka. Ania? Wen, nadlawko dayta. Gapu ta sabali ti panangmingmingna kenka. Tila madmadlawmo, Vince. Damagek man kenka, Annabel. Adda kadi met mariknam a panagayat kenkuana? Wenno, isu ti makagapu no apay a dinak sungbatan? Adu pay ti nasken nga asikasuek. Isu nga awan panawenko iti dayta a banag, Vince. Nana Helen, Joven, awanen ni Lola. Pinanawannakon. Madam Annabel. Ania? Pinanawannakon ni Lola. Kasla awanen serserbi ti amin. Awanen ti mangkita iti ar-aramidek. Lola, apay a pinanawannak metten? Apay nga imbatinakon nga agmaymaysa? Madam, makapaladingit man ti amin. Masapul nga aklonenyo. Nadanonen ti gundaway a panangisublina iti bulodna a biag. Isu nga awan ti mabalintayo no di palubosantayo a sipupuso. Pudno ti nakuna ni Nana Helen, madam. Aklonentayo ti amin, a. Tapno aginana ni Lolam. Dinan marikna ti rigat iti lubong nga ayantayo. Joven. Saan a bale, madam. Awan man dagiti dadakkelmo. Kasta metten ni Lolam, addakami a mangipatpateg kenka. Saandaka a baybay-an. Madam, mano nga aldawen ti naglabas? Sipud naitabon ti bangkay daydi Lolam. Ket kasla saankayo a nangnangan a naimbag. Kasla awan ngamin ti ganasko a mangan, Joven. Ay, pilitem a ti mangan. Uray bassit laeng, madam. Tapno saankayo a kumapsut. Anian ti kastoy? Awan la ngaruden dagiti dadakkelko. Sa ita, pinanawannak metten ni Lola. Ay, makapaliday nga agpayso, madam. Ngem diay kanayonmi nga ibaga kenka, nasken nga awatentayo ti amin. Wen, Joven, ket agyamanak gapu ta addakayo a kanayon a mangliwliwa kaniak. Kasta met da Maricel ken Marshall. Wen ngarud, madam. Talaga a napudnoda a gagayyem. Gapu ta immayda nakipagrikna idi oras ti panagladladingityo. Ngem ni Sir Vince, kasla saan met nga immay. Awan, Joven. Ay? Adda siguro nakakumikumanna. Naimbag man ta simmurotka kaniak ditoy farm, Annabel. Wen, Marshall, bareng mailiwliwagko ti nalaus nga iliwko ken ni Lolak. Maawatak ti marikriknam ita. Talaga a kasta. Narigat ti mapukawan iti kameng ti pamilia. Awanen ni Lola. Agmaymaysaakon a demmang. Isu a kasla awanen ti serbi ti amin. Kasla awanen ti ganasko nga agbiag. Gapu ta awanen dagiti kameng ti pamilia. Talaga a kasta, Annabel. Saan a nalaka ti mangiliwliwag iti saem a marikrikna. Ngem saanka koma a mapukawan iti namnama. Dumtengto ti panawen a mailiwliwagmo dagita. Sanguem dagita. Ket koma, panagtalekmo iti namarsua ti agbalin a balangatmo. Agyamanak kadagita nga imbagam, Marshall. Wen, Annabel, maawatak ti riknam, ta kasta met ti naglabasak. Kasla narigat para kaniak ti mangaklon idi naaksidente met dagiti dadakkelko. Ngem iti panaglabas ti tawen, in-inut a naaklonko. Ket inkagumaak a pinasayaat ti panagbiagko. Isu a sapay koma ta kastaka met, Annabel. Marshall, sapay koma ta mayatka iti daytoy a singasingko. Ania dayta, Vince? Agpadata nga addaan negosio. Ngem nagduma laeng no ania a klase ti negosio. Isu a sapay koma ta mayatka iti daytoy. Aniat kayatmo a sawen? Adda resortko, adda met farmmo. Ania ngata no agsosiota? Ania? Wen, Marshall. Panagkunak, nasayaat ti kastoy nga aramidenta. Pagtinnulonganta nga imanehar ti negosiota tapno nabibiit ti pannakadur-asna. Ala, bay-am, Vince. Pagpampanunotak pay a naimbag dayta idi diayam. Kasla adda mangburburibur iti panunotmo, sir? Pampanunotek ngarud ti diaya ni Vince kaniak, nana. Ania kadi dayta, sir? Nakunana a kayatna kano ti makisosio kaniak iti negosio. Ania? Wen, nana. Kanayonna nga ibaga dayta kaniak, ngem saanak a makapagdesision. Ay na, sir. No siak la a maysa, narigat dayta nga ibagbagana. Nana? Wen, sir. Gapu ta kasla saan met a nasayaat ti ugali daydiay a Sir Vince. Ken maysa, mayaten ti negosiom. Dakkel ti mapaspastrekmo kadagiti lakom a dingwen. Kasta met ti organic farmmo. Dayta met ngarud ti pampanunotek, nana. Isu a saanak a makaikeddeng. Amangan met no sabali ti rantana, isu a kayatna ti makisosio kenka. Wen ngarud, nana. Ala, agyamanak iti pammagbagayo. Ngem ala, adda latta kenka amin a pangngeddeng, sir. Ngem no ikonsiderayo ti opinionko, pagyamanak la unay. Ta no siak la a maysa, uray dikan makisosio, tapno awan ti rumso a parikut iti masungad nga aldaw. Kasla kanayon a napudot ti ulo ni sir. Sigurado a. Gapu ta saan unay a pagan-ano ni Madam Annabel. Ken saan pay kano a nangngeddeng ni Marcial no kayatna ti makisosio kenkuana. Agumto met ngamin daydiay a Sir Vince. Adda la ngaruden negosiona, kayatna a pakisosioan amin a negosio ti akinnegosio. Ammom metten dagiti baknang no dadduma. Saanda a mapmapnek iti kinabaknangda. Nagalas nga aramid. Ala, dika lattan agtagtagaray, Inday. Amangan no mangngeg ni Sir Vince, ket makapungtot manen kadata. Joen, sumurotkan kaniak idiay farm. Tapno makitam met ti kinapintas ti farm ti gayyemko. Saanen, madam. Ditoyak lattan lugan. Urayenkayo ditoy. Umayka ketdin. Saanen, madam. Iturogko la biit. Napuyatak a nangpampanunot iti ex-girlfriend-ko. Ania? Wen, madam. Saan a bali, sumurotakto inton sumaruno. O, sige. Ngem, anusam ti aguray, ha? Amangan ngamin no maibayagak idiay. Wen, madam. Dika madanagan. Addakayo met gayam ditoy, Annabel. Addaka ditoy, Vince? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauloan, Ayat ken Kinabaknang. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Diwan, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsabut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinaay ni Annabel ni Vince, banag a nagsakitan unay ti rikna ti baro. Impagarupna a ni Marcial ti makagapu no apay a saan a sinungbatan ti balasang. Gapu iti dayta, napanunot ni Vince ti makisosio ken ni Marcial iti negosio. Iti maysa nga aldaw, nagrana da Annabel ken Vince idiay farm ni Marcial. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauloan, Ayat ken Kinabaknang. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Joven, sumurotkan kaniak idiay farm. Tapno makitam met ti kinapintas ti farm ti gayyemko. Saanen, madam. Ditoyak laengen lugan. Urayenka ditoy. Umayka ketdin. Saanen, madam. Iturogko la biit. Napuyatak a nangpampanunot iti ex-girlfriend-ko. Ania? Wen, madam. Saan a bali, sumurotakto inton sumaruno. Sige. Ngem, anusam ti aguray, ha? Amangan ngamin no maibayagak idiay. Wen, madam. Dika madanagan. Addakayo met gayam ditoy, Annabel. Addaka ditoy, Vince? Wen, adda la koma umayko ibaga ken ni Marcial. Apag-isu, addakayo met gayam ditoy? Wen, kayatko ngamin ti makalang-ab manen iti presko nga angin. Maibagay la unay kenka ti suotmo. Nakapimpintaska la unay. Agyamanak, Vince. Sige, panawanka pay ditoy. Kayatko ti agrikos iti farm. Kaduankan, Annabel. Saanen, Vince. Agyamanak laengen. Sige, agbatikayon ditoy. Wen, madam. Pimmanaw lattan. Talaga a nagbaliw ni Annabel, a. Sipud naam-ammona ni Marcial, kasla likliklikannakon. Immayak, ta umayko manen idiaya ti ibagbagak kenka, Marcial. Nasayaat met ta immayka. Gapu ta kayatka met a makasarita, Vince. No kasta, nakaikeddengkan? Wen, Vince. Isu a padpadaanak ti umaymo. O ket, mayatka kadi ti singasingko? Mayat nga agpayso ti singasingmo. Ngem sapay koma ta maawatannak iti desisionko. Ha? Pasensiakan, a. Ngem, uray saanta pay nga agkasosio. Ania? Wen, Vince. Tapno maipamaysata met laeng ti imatangta iti negosiota. Ta no agsosiota, amangan no diak met la masango ti tumulong idiay resort. Ngem, Marcial. Maapresiarko ti ayatmo a makisosio kaniak. Ngem ulitek, Vince. Amangan no diak met la kabaelan. Saan a bale, ta inton nakasaganaakon a makisosio kenka, pakaammoankanto. Talaga a dinak ikaskaso daydiay a Marcial, a. Apay kadi, sir? Dina ketdin kayat ti makisosio kaniak. Saan kano a masapul. Kasta aya, sir? Kasta unay ti panangay-ayok kenkuana, ngem talaga a dina kayat. Aya? Panagkunak, saanak nga agballigi iti planok. Sigurado nga awanen pagbaliwan ti pangngeddeng daydiay a tao. Aya? Ken ad-adda a nasakit ti riknak kenkuana. Gapu ta mariknak nga isu ti ay-ayaten ni Annabel. Kas iti naminsan, nadanonko ni Annabel idiay farm ni Marcial. Aya? Annayko, sir. Sinipetnak metten. Oh, ania? Ay, annayko. Aya kadi pay ti sungbatmo kaniak, ha? Ay, pasensiakayon, sir. Iti sumaruno a napudot ti ulok, dinak sungbasungbatan iti baribar, ha? Ay. Amangan no diak makapagteppel ket ania pay ti aramidek kenka? Annabel, sapay koma ta saanka nga agpanunot iti sabali iti daytoy nga ipudnok kenka. Ha? Ania kadi dayta, Marcial? Ti kinabayag ti kinasingedta iti tunggal maysa. Mariknak nga espesial ti lugarmo iti pusok. Ania? Wen, Annabel. In-inut a nagrusing ti panagayatko kenka. Pudno kadi dagita nga ibagbagam, Marcial? Pudno. Talaga nga ay-ayatenka. Ket sapay koma ta ipaayannak met iti gundaway a mangipakita ti panagayatko kenka. Sige. Ikkannak iti naan-anay a panawen tapno panunotek a naimbag dayta a banag. Madam, pasensiaka koman a no ti la madildillawko. Apay kadi? Kasla kanayon ngamin ti isasarungkar ni Sir Marcial ditoy mansion. Kua, nana? Ay, pasensiakan a no ti la ibagbagak, madam. Kinapudnona, agar-arem ni Marcial. Isu a kanayon nga umay ditoy mansion, nana. Ha? Ay na, no siak la a maysa, kaykayatko ni Sir Marcial a para kadakayo. Gapu ta naanus ken adda natalged a pagsapulanna. Ha? Wen, madam, sigurado a naan-anus nga adayo, ngem daydiay a Vince. Talaga kadi a saan nga agbaliw ti pangngeddengmo, Marcial? Pasensiakan, Vince. Ngem talaga a daydiayen ti desisionko. Ha? Wen, Vince. Gapu ta ammok a marigatanakto inton makisosioak kenka. Nangruna, ta adayo ti ayanmo. Awan parikut iti dayta. Addaak met no bilang. Ania ngay ti serbina a makisosioak kenka no dika met matulongan? Ania? Sapay koma ta maawatannak, Vince. No ngay ibagak a gatangek ti uray kagudua ti negosiom, uray diay organic farm mo laeng koma. Ha? Nakarkaro a diak umannugot iti dayta. Gapu ta dayta laeng ti pakalaglagipak kadagiti dadakkelko. Inkarkarigatanda dayta nga impundar para kaniak. Isu a nasken nga aywanak met. Ania? Pasensiakan a talaga, Vince. Ngem sapay koma, ta saan a dayta ti makagapu tapno umadayoka kaniak. Roses and chocolates para kenka, Annabel. Thank you, Marcial. Mayat daytoy pinilim a pangananta, a. Magustuak la unay ti ambience-na. Wen, Marshall. Napilik daytoy a klase a restaurant gapu ta kayatko a memorable daytoy a kanito. Annabel. Nakasaysayaatka unay kaniak, Marshall. Dika nagbaliw, sipud naam-ammoka. Agingga ita. Ket iti panaglabas ti aldaw, mariknak nga agay-atak kenka. Isu a nakunak a kayatko a memorable daytoy a kanito para kadata. Gapu ta ita, aklonek ti panagayatmo, Marshall. Oh, agyamanak unay, Annabel. Ikarik, ayaten ken ipategka iti unos ti panagbiagko. Ket saankanto pulos a pasakitan. Vince, sapay koma ta maawatam daytoy nga ibagak kenka. Ania kadi dayta, Annabel? Maipapan daytoy, iti saanko a panangaklon iti panagayatmo. Sapay koma, ta saanka a gumurgura. Ha? Wen, Vince, nangruna no ibagak manen nga agpatinggata laeng iti panagpagayam. Gapu ta ni Marshall ti namagpitik iti pusok. Ania? No kasta, agayan-ayatkayon ken ni Marshall? Diak ilibak, Vince. Ket kiddawek a sapay koma ta dika gumurgura. Ken dika koma mangriribuk. Sige. Awan maaramidak no talaga a dinak ay-ayaten. Agyamanak no kasta, Vince. Agyamanak no maawatannak. Nasakit ti nakemko iti daydiay a Marshall. Apay kadi, sir? Isu ti makagapu no apay a dinak maayat ni Annabel. Ania? Gapu ta agayan-ayatdan a dua. Ania? Ni Annabel a mismo ti nangibaga kaniak a ni Marshall ti kaayan-ayatna. Ay, talaga a kasta, sir. Talaga siguro nga awan ti marikna ni Madam Annabel a panagayat kadakayo. Ken maysa, saan a dakayo ti para iti tunggal maysa. Talaga ketdi a peste iti biagko daydiay a Marshall. No awan daydiay a tao, siak koma ti inayat ni Annabel. Ha? Ay, saan a nasayaat ti gumurgura, sir. Awatenyo laengen a talaga a kasta ti ayat. No saanmo a gasat, talaga a saan. Ngem no talaga a para kadakayo, uray ilislisiam, sumabatsaba! Masiguradok a nasakit ti nakem ni Vince gapu ta sika ti inayatko. No kasta, nagarem kenka? Wen, Marshall. Ngem awan a pulos ti mariknak kenkuana a panagayat. Ngem adda kenkuanan no gumura kaniak. Maawatanna met siguro dayta, Annabel. Gapu ta narigat met a piliten ti bagi a mangayat iti saanmo a kayat. Dayta ngarud ket, Marshall. Sapay la koma. Ket diak sayangen ti impaaymo a kanito, Annabel. Talaga nga ayaten ken ipategka. Wen, Marshall. Aginayat ken agpinategta. Ken saganaanta ti masakbayan. Sir, asino kadi ti kain-innawagyo? Dagiti buyotko, Mang Igme. Ania? Apay, dika mamati a kabaelak nga aramiden ti imbagak? Ngem, sir, kunak man no ay-ayatenyo ni Ma'am Annabel. Isu ngarud a binilinko dagiti buyotko a mangdukot kenkuana tapno idatagda kaniak. Ha? Ay, sir, diyon patuloyen dayta a planoyo. Agbasbasolkayo laeng. Dinak kontraen no dimo kayat a paltogak dayta mugingmo. Ania? Ay, saan a, sir. Ngem ti kunak laeng. Sige. Ibagam no ania ti kayatmo nga ibaga. Ay, kua, sir. Ipaayyon ti wayawaya ni Ma'am Annabel no ay-ayatenyo. Tapno agragsak met. Saan met laeng a naragsak ti relasiontayonto a dua no ipilityo ti bagiyo kenkuana. Ta ti napudno a panagayat, ket saan laeng a ti bukodna a pagragsakan ti pampanunotenna. No di ket, nakasagana nga agsakripisio. Nalpaskan? Ibagak met kenka. Asinoka koma a mangisuro kaniak, ha? Ay. Awanen makalapped kaniak. No ania ti kayatko, isu ti masurot. Diak nagun-od ti kinabaknangna. Sa ita, diak manen magun-od ti panagayatna. Ania? Ay na, denggennak koma met a, sir. Saan a dakayo ti naikari iti tunggal maysa. No di ket isuda a dua. Madam, saankayo koma pay a rumrumuar. Apay kadi, Joven? Paumay kano itan, tay am-ammok a trabahador ni Sir Vince. Adda kano umayna ibaga kadakayo. Ania? Ania kano ti ibagana? Basta napateg a banag kano, madam. Isu a sapay koma ta urayenyo. Sige. Saan a bale, ta awan ti aramidek ita nga aldaw. Rikusek laeng ti resort, ta innak kitaen no adda pay dagiti nasken a maaramid. Wen, sige ngarud, madam. Agyamanak, gapu ta inuraynak, Madam Annabel. Tata, dakayo kadi ti ibagbaga ni Joven a gayyemna? Wen, siak ni Igme. Maysaak a trabahador idiay Vince Resort. Pakaidayawak ti makaam-ammo kadakayo, Tata. Ngem, ania kadi ti gagarayo? Saan a rumbeng nga agbutengka kaniak, madam. Gapu ta isakitka. Isu nga immayak, ta umayko ibaga ti plano ti amok. Ket sapay koma ta namnamaek met ti seguridadko iti daytoy nga idanonko. Ania ti kayatyo a sawen, Tata? Madam, agan-annadkayo koma. Gapu ta planonakayo nga ipadukot kadagiti binilinna a tattaona. Ania? Wen, madam. Talaga a dayta ti planona. Gapu ta naammoanna nga agayan-ayatkayon ken ni Sir Marshall. Idi pay la ngamin nga agayat kadakayo, ken kayatna la unay nga agasawakayo tapno agtipon ti kinabaknangyo. Kunakto pay ket, adda saan a nasayaat a plano daydiay a Vince. Agyamanak iti dayta nga indanonyo, Tata. Ket namnamaenyo, saankayo a pulos a maan-ano. Awanto ti makaammo nga indanonyo kaniak dayta a banag. Marshall, masapul nga agan-annadta. Nakasaok ti maysa a trabahador ni Vince, ket planona kano a padukot. Ania? Dayta ti pudno. Dakes a talaga daydiay a tao. Pudno ti kanayon nga ibaga kaniak ni Mang Temyong. Adda sabali a ranta ni Vince iti pannakisingedna kaniak. Anian daydiay a Vince? Impagarupko no napudno a gayyem, ngem saan met gayam. Wen ngarud, isu a masapul nga agridamta. Ti trabahadorna a mismo ti nangibaga a sabali ti ugali daydiay a Vince. Kunak la ketdi no napudno a gayyem. Saan met gayam. Wen, Annabel. Ngem nupay kasta, saan a dayta koma ti mangdadael kadata. Agtalinaedta latta a kalmado tapno maprotektaranta ti bagita. Talaga gayam a dagus daydiay a Vince, madam. Wen ngarud, panagkunak, nagballatek kaniak ti planplanuek idi idiay Vince Resort. Ha? Pagkunaanyo met, madam. Kanayonko idi a tuladen ti resort gapu iti apalko. Inarapaapko pay ti makisosio kenkuana. Ngem diak nagballigi. Madam. Ngem ita, maamiriskon ti amin. No ikumparak ti ayat ken kinabaknang, natimtimbang gayam ti ayat, Joven. Pudno, madam. Natimtimbang ti ayat, kunak. Gapu ta no kinabaknang ti ipangpangruna nga awan ti ragsak iti kaunggan, awan met laeng serserbina. Idinto ta no adda ayat, nawayaka a makapagtrabaho tapno magun-odmo ti kalkalikagumam a kinabaknang. Pudno la unay, madam. Papananyo kadi, sir? Awan bibiangmo, Mang Igme. Ania? Isu met. Dimo met la ammo ti mapaspasamak. Ay na, isu ngarud a damdamagek ta diak ammo. Ania? Ket wen met. Ha? Adda papanak. Dika disturbo. Ken dimo lattan sasawen iti sabali. Wen, sir. Ngem, sadino ngamin aya ti papananyo? Umadanin, Mang Igme. Umadanin. Umadanin ti ania, sir? Umadanin ti panangtagikuak ken ni Annabel. Rugianen dagiti buyotko ti agtignay. Ania? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ayat ken Kinabaknang. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ayat ken Kinabaknang. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Papananyo kadi, sir? Awanen bibiangmo. Ania? Isu met. Dimo met la ammo ti mapaspasamak. Isu ngarud a damdamagek ta diak ammo. Ania? Ket wen met. Adda papanak, dika mangtaktak. Ken dimo lattan sasawen iti sabali. Wen, sir. Ngem, sadino ngamin aya ti papananyo? Umadanin, Mang Igme. Umadanin. Aha. Umadanin ti ania? Umadanin ti panangtagikuak ken ni Annabel. Rugianen dagiti buyotko ti agtignay. Ania? Wen, Mang Igme. Sigurado nga agballigi dagiti buyotko. Ket agsangit metten iti dara daydiay a Marcial. Ay, pangaasiyo, sir. Agpanunotkayo koma iti maminribo. Sakbay nga ituloyyo ti planoyo. Diyo koma paturayen ti gura iti kaungganyo. Tapno saankayo a makabasol. Awanen ti makalapped kaniak. Kukuak metten ita ti kanito. Nakaplano aminen para iti umadanin a kallaysata, Annabel. Wen ngarud, Marcial. Ket sapay la koma, ta awanto ti agbalin a parikut. Awan met siguro, Annabel. Awan met ti ammota a dakes iti relasionta. Isu a naannayas met siguro ti amin. Sapay la koma, a. Ne, naguneg dayta nasennaaymo? Pampanunotek ngamin ni Vince. Adda amakko. Amangan no ania ti planplanuanna. Sapay la koma, ta nalawlawagan ti panunotna. Ket naawatnan ti amin, tapno saanen nga agpanunot iti saan a nasayaat. Buisit ketdi ti kastoy. Awan pay serserbiyo a katultulag. Bay! Nay, apay, sir? Napudot manen ti uloyo? Saan a nagballigi dagiti tao a nangkidnap ken ni Annabel. Sinalbag dagidi a tattao. Saan ngamin a kaskarina ti kayatyo a mapasamak, sir. Bay-anyo ngaminen. Saankayon nga agbalin a kriminal. Dakesak no dakesak. Ti napateg, magun-odko amin a kayatko. Ti ayat ken kinabaknang a kalkalikagumak. Ngem, sir, saan a maiparbeng dayta, kunak manen. Dika nagsayang iti panawen a mangkontra kaniak. Gapu ta uray ania ti ibagbagam, desididoakon iti kayatko a mapasamak. Umadanin ti panagkallaysayo ken ni Sir Marcial, madam. Wen ngarud, Joel. Kastoy gayam ti rikna. Aglalaok. Ania kadi ti rikna ti dandani maikasar, madam? Naragsak, gapu ta kamaudiananna, agsimpakayon iti ay-ayatem. Ngem, adda latta laokna a panagnerbios. Amangan ngamin no adda rumsua a parikut. Awan met siguro, madam. Sapay la koma ta kasta nga agpayso, Joven. Ngem, ay, siak ngata met. Kaanoak a mangasawa? Joven, asawaendakanton no baliwam ti garawmo. Ha? Agpakababaika man ngamin. Sayang ti kinapintasmo. Kinaguapo kunam a, madam. Joven, agpanunotka a naimbag. Amangan no agbabawikanto inton mabaketankan a balasang. Ania? Ania kadi ti kunayo nga ibagayo, Madam Annabel? Kayatkayo laeng a makalanglang a mangan, Nana? Ha? Masmasdaawkayo siguro iti makitkitayo kaniak. Ngem, husto ti makitkitayo. Nagbalbaliwakon. Madam. Saanakon a kas iti sigud a nalaka nga agpungtot. Isu a no adda man dagiti banag a nakasaktan ti riknayo, sapay la koma ta mapakawandak. Ay na, awan ti sakit ti nakemko kadakayo, madam. Ammok met a nasingpetkayo. Sumro laeng ti kinatangsityo no dadduma. Gapu ta ammok nga apektadokayo iti naglablabasanyo iti kallabes. Agyamanak la unay, Nana, ta maawatandak. Ket sapay la koma, ta agtalinaedkayo ditoy mansion, nga uray ania pay ti mapaspasamak. Wen, madam, ikarik dayta. Kas iti sigud a kanayonko nga ibaga, napategkayon kaniak. Ay, kasla naladawtayo a rimmuar idiay mansion, madam. Amangan no agur-urayen ni Sir Marshall idiay papanantayo. Wen ngarud, madam. Wen ngarud, ket nakabaybayagkanto met ngamin nga agkunkunay, sika, Joven. Kaska la pag-ong. Nakarkaroka met, Amang Timyong. Ala, saankayon nga agpinnabasol. Saan a bale ta makauray daydiay. Sabagay, naanus ti nobioyo, madam. La unay a, Joven. Naimbag a ta isu ti piniliyo, madam. Nagasatkayo kenkuana. Ay, ti sumarsaro a lugan, madam, ti sumarsaro na. Kitaenyo na. Ha? Ha? Pinalawlawandatayon. Ania ti kayat a sao daytoy, ngay? Mabiit lang, rumarak. Innak kasarita ida. Ay, saan, madam, saan. Aawagam ketdi ni Sir Marshall. Ibagam a mangayab iti pulis. Wen, wen, Mang Temyong. Ay, pangngasiyo! Didakami pagaramidan iti dakes. Ania ti masapulyo ta ipaaymi? Basta didakami dangran. Manong Temyong! Ay! Awananka iti bain, Vince! Sumurotka laengen kadakami, Annabel. Dimo kayat nga adda saan a nasayaat a mapasamak kenka. Ayupka! Saanka a napudno a gayyem! Imbagak metten kenka, no ania ti kayatko, ikagumaak a gun-oden nga uray pakabasolak. Ania? Adda dimteng a pulis. Kakadua, tulongandak a mangilugan ken ni Annabel. Saan! Dinak kuyoden! Masaksakitanak! Kartinganyo, kakadua! Ipatanyo ni Annabel! Diyo kayat a maisagmaktayo amin! Marshall! Marshall! Agpagayamta, Vince. Isu a pangngaasim, dimo koma aramiden daytoy. Nalpasen ti nararagsak a kanito, Marshall. Kukuakon ni Annabel. Marshall! Pangngaasim, Vince. Dimo koma aramiden daytoy. Adda a pulis. Isu a risutentayo koma daytoy. Tengngelmi ni Annabel. Bassit la a kamalim, mataytayo! Saan? Dika koma agparnuay iti parikut. Itedkon ti wayawaya ni Annabel. Uray dakayon ti agkalaysa. Basta awan ti madangran kadatayo amin. Ania? Saan? Sika ti ay-ayatek, Marshall! Dinak maallilaw, Marshall. Daytoy ti para kenka. Adda nagbaltog kaniak. Baltoganka met, Marshall! Huston, Ma'am Annabel. Natalged ti kasasaadtayo itan. Impanawdan da Sir Vince Ken dagiti kakaduana. Ti awanan bain a Vince. Da Mang Temyong ken Marshall, kumustadan? Babaen iti kaasi ti Apo, natalgedtayo amin, madam. Agyamanak no kasta. Agikaro daydiay a Vince. Sigurado a maibalud daydiay, Madam Annabel. Ngem husto koman, punasenyon ti gurayo kadakuada. Saan a bali. Ta, saanka met a naan-ano. Joben. Wen, madam. Italektayo lattan ti amin iti Namarsua. Isu ti makaammo a mangipaay iti katukad ti inaramidda kadakayo. Sapay koma ta awan ti pabasolem no ditoy pagbaludan ti nagtungpalam, Vince. Ayupka, Marshall. Sika ti makagapu no apay a kastoy ti nagbanagan ti amin. Awan ti ammok a nagbasolak kenka, Vince. Nagbalinak a nasayaat kenka. Ngem nagbalinka ngamin a managimbubukod. Isu a kastoy ti nagbanagam. Saan a maymaysa ti aldaw. Laglagipem dayta. Inton makaruarak, agbayadka kaniak. Dika koma agsao iti kasta, Vince. Panawen koman tapno agbaliwka. Husto koman. Saankayon nga agsubang, Sir Vince. Sika koma ti agpakumbaba, gapu ta sika ti ayan ti parikut. Mara Inday. No ammok la koma a kastoy gayam ti planom, linapdanka koma. Diak la impagarup a ti gayam mismo a kabsatmo ti kalkalabanem. Ania kadi ti sasawenyo? Husto ti nangngegyo, Sir Vince. Sir Marshall, agkabsatkayo iti ama. Ania? Saan a pudno dayta. Apay nga ita la nga ibagayo? Pudno, Sir Vince. Inlimedmi ti amin tapno awan koma ti rumsua a parikut, ngem nakarkaro met ti napasamak. Isu nga agpakumbabaka koma. Mapnekka latta koman iti adda kenka. Gapu ta nagasatka, ta inted latta kenka ni Señora Felisa ti resort, nga uray saannaka a pudpudno nga anak. Ania? Anaknakayo daydi Señorito Arturo iti agsabali a babai. Ket gapu ta saanda nga intulok nga alaenna ni Sir Marshall, naggatang iti lote a pagbiagan da Sir Marshall ken ti inana nga isu ti farm ita. Ket sika met, Sir Vince, pimmusay a dagus ti inam kalpasan nga impasngaynaka. Ngem gapu ta naanus daydi Señora Felisa, innaladaka ket impategnaka kas pudpudno nga anakda. Ania? Anian? Apay nga awan a pulosna nga ibaga kaniak daytoy a banag? Gapu siguro ta kayatdakayo a protektaran. Ken maysa, gapu ta natalinaay ti panagbiagyo, didan dinakdakamat ti napalabas. Isu a pinadakkeldakayo a naimbag. Ngem sayang ta nagbalinka a dakes, Sir Vince. Saan a pudno daytoy. Saan! Agyamanak, gapu ta nasayaat ti kasasaadmo, Mang Temyong. Ha? Sangitannak met la gayam, madam. Dinak met la gayam palubosan a matay. Sika met, Mang Temyong. Karuruarmo iti ospital. Ngem dayta la agang-angaw ti ammom nga aramiden. Kasta la ti biag, madam. Ammom metten ti ugalik. Ania? Nasiglat daytoy, madam. Isu a dinak pakadanagan. No nasiglatka, apay ngarud a dimo nalisian ti bala? Ay, siguro, sabali ti kitkitaek idi. Ay, ngem, anian ti kinadakes daydiay a Sir Vince? Nabaelanna nga inaramid ti kasdiay? Ha? Gapu iti dakes a planona, Mang Temyong. Ngem, imbag laengen ta saan a nagballigi. Wen ngarud, madam. Ngem ti diak pulos ninamnama ket ti kinapudno nga agkabsatda gayam ken ni Sir Marshall. Wen ngarud, Mang Temyong. Naimbag ta saan a nagballigi ni Vince iti planona. Ta no ania man ti napasamak ken ni Marshall, isun ti mismo a nangdangran iti mismo a kabsatna. Maaklon daytoy a napasamak kaniak. Madadael ti panunotko. Pangaasim, aklonem koma ti nagbasolam. Agpakumbabaka tapno makaruarka ditoy pagbaludan. Nana Inday. Uray balibaliktaden ti lubong, uray ania ti ar-aramidem, sibabasolka iti kabsatmo. Kangrunaanna iti Dios. Diak maaklon. Diak maaklon a daydiay laeng a Marcial ti mangatiw kaniak. Punasemon ti gura iti kabsatmo, Vince, tapno malag-anan dayta riknam. Gapu ta no pasig a gura ti marikriknam iti kabsatmo, isu ti mangiraked kenka tapno saan nga agbaliw. Ket no kasta man ti mapasamak, agnanayon met nga agtalinaedka ditoy pagbaludan. Ha? Panunotem a naimbag ti imbagak. Agbalinka koma met a napakumbaba no kayatmo pay a masirayan ti lawag ken mangrugi manen, tapno maaddaanka met iti naraniag a masakbayan. Agyamanak ta nakaruarakon iti pagbaludan. Agyamanak ta naikkanak pay iti gundaway tapno makisarita kenka, Marcial, kabsatko. Ha? Inawagannak iti kabsat, Vince? Wen, kabsat. Gapu ta dayta ti rumbeng. Iti panagtalinaedko iti pagbaludan, naamirisko a biddut ti inar-aramidko. Ket sapay la koma ta mapakawannak iti dakes nga inaramidko kadakayo. Nabayagkan a napakawan. Ket agyamanak, Manong. Gapu ta nakaamiriska met laeng. Wen, kabsatko. Kabayatan ti kaaddak iti pagbaludan, pinampanunotko ti amin. Ket naamirisko. Pudno gayam amin a pammagbaga kaniak. Isu nga inkarik iti bagik nga agbalbaliwakon tapno makapagtuloyak met iti panagbiagko. Wen, Manong. Saan pay a naladaw ti amin. Ala, lipatentayo ti napalabas. Ket mangabaruanantayo met aminen. Awanen met pedi ti ayan-ayatta, Annabel. Naurnos met laengen ti amin. Wen, Marcial, agyamanak unay. Gapu ta naurnosen ti amin. Wen ngarud. Isu a masapul metten nga asikasuenta ti para kadata. Wen. Asikasuenta ti panagkallaysata tapno matuloy metten. Wen a, gapu ta makitak a napudno ni Vince iti panagbaliwna. Wen, Annabel. Nagkari kaniak nga agbaliwen ket lipatennan ti napalabas. Agyamanak no kasta. Asikasuenta ngaruden ti maipapan iti panagkallaysata, ta awanen ti parikut. Naragsak metten ti panagbiagyo a sangapamilia, Madam Annabel. Awanen ti parikut iti amin. Mang Temyong. Mariknak a kumapkapsutakon. Dikay mapagserbian a naimbag. Isu a kayatko koman ti agpakada. Ania? Nagpakada la ngaruden ni Nana Helen. Sumarunokayo met a mangpanaw kadakami, Mang Temyong? Ay, pasensiakayon, madam. Diak met laeng kabaelanen ti agtrabaho. Gapu ta lumakayakon. Saan a bali a, ta adda met ni Joven ken dagiti barbaro a katulongyo. Ay, wen, madam. Kas iti kinunak, saankayon a mapagserbian a naimbag. Isu nga agawidakon idiay lugarmi. Nakababain met a no agtalinaedak ditoy. Ket kastoy met ti kasasaadko. Ala, saankayo a lapdan, Mang Temyong. Ngem itangtanyo koma pay ti panagawidyo. Ta mapankami pay mangiruar iti bassit a gatad Tapno adda alaenyo nga agawid idiay iliyo. Ha? Ay? Saanen, madam. Saankayon nga agkedked, Mang Temyong. Tapno adda aramatenyo. Manglukatkayo iti tersena no isu. Madam? Wen, Mang Temyong. Napategkayo kaniak, kadakami. Gapu ta nagserbikayo ditoy mansion iti las-ud ti mano a tawen. Isu nga agsubadkami met. Nangruna, ta kanayonka nga apaen idi. Ay na, agyamanak unay, madam. Talaga a nasayaatkayo. Isu a love na love ka kay. Ay, ket sapay koma ta bendisionandakayo pay ti Namarsua gapu iti kinasayaatyo. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ayat ken Kinabaknang. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagparangan dagiti papagayamyo iti radio a kas kada Mary Ann Nalica, Teresa Calay, Mary Jane Castro, Emily Calica, Virgie Paclay, Roger Ramirez, Randy Castro, ken toy pagayamyo, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Adakayo ita nga agdingngeg iti istoria ditoy Ilocano Drama Podcast. Sapay koma ta ag-enjoy kayo iti panagdingngeg. Agyamankami unay kadakayo amin.